Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр. Быйыл Сахабыт сиригэр 2026 сыл культура сылынан биллэрилиннэ. Онон быйылгы сыллааҕы биэриилэрбитигэр эһиги көрүөххүт, биһиги Сахабыт сиригэр үлэлии олорор культура салаатын үлэһиттэрин, салайааччыларын кытта быһа кэпсэтиини. Онон студияҕа ыалдьытынан ыҥырдыбыт. Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, педагог, уһуйааччы идэлээх Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан литературнай музей директора Каженкин Рустам Николаевиһы. Үтүө күнүнэн, Рустам Николаевич. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Рустам Николаевич, бу литературнай музей биһиги улуу суруйааччыларбытыттан биирдэстэрэ Платон Алексеевич Ойуунскай аатын сүгэр. Эн иннигэр бу музейы түмэли Лугинов Николай Алексеевич салайан үлэлэппитэ. Биһиги түмэлбитигэр суруйааччылар элбэх үлэлэрэ, кинилэр суруйбут кинигэлэрэ, ахтыылара хараллан тураллар. Онон кэпсэтиибит сүнньүгэр киирэр буоллахпытына, бу музейбыт үлэтиттэн саҕалыахха. Биһиги музейбыт биллэрин курдук бу 1970 сылтан саҕалаан аанын арыйыаҕыттан күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии турар. Былырыын 55 сылын бэлиэтээбитэ музей. Уонна бэлиэтээн этэр буоллахха бу быыһык кэмнэргэ тоҕуһунус сылларга бу Николай Алексеевич үчүгэй күүстээх туруорсууларынан, кини бэйэтин сатабылынан музей ыһыллан хаалбакка төттөрүтүн туспа тэрилтэ быһыытынан ити Ярославскай аатынан музейтан арахсан туспа тэрилтэ буолбута. Вот, онтон ыла бу биһиги музейбытыгар саха литературата эрэ буолбакка, бу саха сирин литературата уонна бу Россия иһигэр литературнай хамсааһыннар алтыһыылара Ол аата бу олор башкир литературата, саха литературата, нуучча литературатын кытта бу чугас сытар дойдулар литературалара ол алтыһыыта барыта киирэ сылдьар. Литература эйгэтигэр сыһыаннаах малы-салы, араас докумуоннары харайар, түмэр, онон дьоҥҥо көрдөрөр тэрилтэ курдук буолабыт. Иккиһинэн буоллаҕына бу биһиги музейбытыгар аҥардас кэлэн барбыт ыалдьыттарбытын аахтахпытына ол Сергей Михалковтан саҕалаан оччотооҕу Союз үрдүнэн биллэр улахан наука, культура, искусство деятеллэрэ, улахан тойоттор, салайааччылар бары кэриэтэ ити биһиги музейбыт нөҥүө ааһаллар эбит. Манна манна биллэн турар урукку кэмҥэ күүскэ үлэлээбит бастакы директорбыт Баһылай Бырдьаханов Кулантай, биһиги музейбытын тэрийсибит Дмитрий Коннович Сивцев Сорун Омоллоон уонна бу биһиги ааммытын саппакка эрэ диэбиккэ дылы букатын бу ототуйтан барыахтарыгар диэри сылдьыбыт народнай суруйааччыларбыт Күндү Курастыырап, Амма Аччыгыйа, Болот Боотур, улахан учуонайдарбыт Георгий Прокопьевич Башарин, Евдокия Коркина, Дора Егоровна Васильева кэндикэлэртэн да, онтон да атын үлэһиттэр бу интеллигенция өйдөбүлүн күүскэ биэрбиттэр эбит. Олунньу 13 күнэ биһиги саха норуотугар олус үтүө суолталаах күн буолар. Ол курдук биһиги сурукпут, бичикпит, билиниини ылбыт күнэ, Новгородов төрөөбүт күнэ дии. Бу чэрчитинэн эһиги музейгыт нөҥүө ханнык үлэлэр бара тураллар? Үрдээх суолталаах күн Саха сиригэр. Тоҕо диэтэххэ, бу 96 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев биһиги бастакы президеммит ыйаах таһаарыаҕыттан ыла ону ол ыйааҕы толорон эрэ диэн буолбатах. Тэрэ маннык норуот бырааһынньыгын курдук буолбут күн буолар биһиэхэ сахаларга. Тэрэ маннык норуот бэйэтин баҕатынан ылынар уонна ону бэйэтэ тэрийэн, бэйэтэ ону кыттыһан ханна эрэ маннык киһиэхэ санаатыгар чугас тэрээһиннэри оҥортуур күнэ диэн мин саныыбын. Онтон музей чэрчитинэн урут-уруккуттан көрсүһүүлэр буолаллар эбит музейга уонна Новгородов алпаабытынан кини суругунан бичигинэн бу суруйар диктаннар буолаллар эбит. Онтон да атын элбэх тэрээһин буолар эбит. Онон эппитим курдук биһиги билигин ханна эрэ саҥалыы тыыннаан иһиэхтээхпит итинник тэрээһиннэр умнуллуохтаахтар, итинник тэрээһиннэр куруук баар буолуохтаахтар. Үгэс диэн оччоҕуна үөскүүр буоллаҕа дии. Ол гынан баран кини билигин бу норуокка хайыһыыта дьону киһини бэйэтигэр угуйуута ол хаҥардыллан иһиэхтээх. Оннук тоҕо буоллан ол саҥардыллар саҥатыгар ааспытын өттүгэр биһиги улуу суруйааччыларбыт быйыл суоруна моллоон буоллун, аммаччыгыйа буоллун кинилэр үбүлүөйдээх сыллара. Бу үбүлүөйдэригэр анаан түмэл нөҥүө туох үлэлэр барыахтарай? Биһиги музейбыт фондатыгар үрдээх элбэх араас интэриэһинэй докумуоннар, биирдиилээн бу кинилэр суруйааччылар тутта сылдьыбыт маллара бааллар. Ону толкуйдаан бараммыт народнай суруйааччы кабинета диэн оҥоруохха диэтибит. Онно ол кабинет биһиэхэ 33 балтан туруоҕа, тоҕо диэтэххэ 33 суруйааччы баар. Онно ол хас биирдиилэрин мала тоҕо бу мал бу манна бу кабинекка баарый. Холобура, Эллэйтэн ачыкыта, онтон Хэмэн Даниловтан холобура ручката, Далантан бэчээттиир масыҥката, кимтэн эрэ остуола диэн оннук хомуллан-хомуллан бу народнай суруйааччы кабинета диэн экспозиция быһыытынан туруоруохха диэн толкуйдуһун дьабыт билигин. Бу биһиги көрө олорор кадрдарбыт урут музейга үлэлээбит Раиса Терентьевна Аммосова туттарбыта. Эһиги музейгытыгар олус үлэлэригэр, идэлэригэр бэлэмниилээх дьоннор үлэлии сылдьаллар. Бу эн бэйэҥ хоһоонньуккун. Ханнык Кинигэни ханнык суруйааччы үлэтин ордук сэҥээрэн бэйэҥ күннээҕи остуолгар ууруна сылдьаҕыный? Үксүгэр элбэх информациялаах кинигэлэри сөбүлүүбүн билигин. Тоҕо диэтэххэ, хороҕор түргэн-түргэнник Бу кини ыйытыы кэлэр. Хантан баҕарар кэлиэн сөп. Хоҕурууттан кэлиэн сөп, биһиги дойдубут тас өттүттэн кэлиэн сөп, бу аймахтарбыттан кэлиэн сөп, үөрэнээччилэрбиттэн кэлиэн сөп, оскуолаҕа үлэлиирим быһыытынан. Онно сөптөөх эппиэти биэрэ охсуохтааххын. Түргэнник уонна сыыһата суох диэн. Үксүн холобура народнай суруйааччыларбыт, классик суруйааччыларбыт олохторун, кинилэр биографияларын, айымньыларын туһунан ыйытыы тиийэн кэлэр. Ол иһин холобура «Писатели земли» олоҥхо диэн библиография таххыбыта Михал бары тахсыылара барыта баар. Мен барыта ол куруук аттыбар турар. Эбэтэр бу биһиги национальный библиотекабыт таһаарар сыллата били календарь памятных знаменательных дат диэн таһаарыылара эмиэ кэнники ыһыллара эмиэ барыта баар. Онон түргэн-түргэнник була охсорго уонна сыыһата суох хоруй биэрэргэ ити ини туһанабын. Онтон уус-уран өттүттэн этэр буоллахха, Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа, Хэмэн Данилов уонна чэ холобура кими ааттыахха сөп. Бу Амматчыгай киһи уонна айымньы кинигэтин ааттыахха сөп. Олор куруук миэхэ манна аттыбар тураллар. Дьэ, Рустам Николаевич, эйигин кытта киһи маннык утары көрсөн олорон үгүһү элбэҕи кэпсэтиэн сөп. Уонна мин Түмүкпэр эн биир эмэ хоһооҥҥуттан маннык көрөөччүлэргэр ааҕан иһитиннэриэххин сөп дуо? Маннык хоһоон ааҕыах. Этимэ, тугу да кэпсээмэ, чуумпу дьол түгэнин ыытыма. Бу сылаас уйаттан хаҕыс күн өрөөбөт түбүгэр куотума. Аны дуу эн уйан бэйэҕэр ол хаһан бу маннык сыстыамый? Кэлин диэн ол ханнык үйэҕэ сүрэхпит биир тэҥник тэбиэҕэй? Биир түгэн, биир көрүү үөрүүтэ сүүс сылын өҥүөлүүр дьылҕалаах эн биһи өйдөһөр чуумпубут аан ийэ дойдуга аналлаах. Тулабыт ытыллар буурҕалар биһиэхэ ол аргыар биллибэт. Эн биһи уйабыт иитигэр аан дойду эйэтэ саҕыллар диэн. 19 иҥин сыллаахтан чаһаҕалаан эһиил ханнык суруйааччылары бүлүйдэр этитин элбэх запрос кэлэр. Коллегаларбыттан кэлэр, ханнык эрэ хороҕо тэрилтэлэртэн кэлэр, ону мин үчүгэй баайтык маннык ыйдарынан уонна туохтарынан алпаабытынан маннык наардааммын икки список биэрэр этим. Ону оҥорон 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 быйыл бу маннык дьон хитери көрө олордуна диэн. Тоҕо диэтэххэ хорох суруйааччыны би суруйааччы үрдээх элбэх. Олор кэнники тахсыбыт ити Национальная библиотека писателей Якутии кинигэтигэр 600-тан тахса киһи бар. Ону хас киһини барытын оннук эмиэ өйдүөххүнүй, төбөҕөр тутуоххунуй да. Ол иһин бииринэн дьон умнубатын диэн, иккиһинэн бу маннык бэлиэ буолан дьоҥҥо хаалан истин диэн, тойтоха бу суруйааччыларыҥ 5 сылынан эмиэ эргийэн кэлэллэр. Вот оннук түмүллэн таҕыстын диэн бу маннык халандаар оҥорбуппут. Ону бүгүн бу түгэнинэн туһанан эһиги тэрилтэҕит бу биһиги культурабытын саамай сүөгэйин сүмэтин уонна бу дьоҥҥо ордук түргэнник тиийимтиэ саамай истиҥ хайда эрэ иһирэх түгэннэрин илдьэ сылдьар тэрилтэ буоларга быһыытынан маны бэлэх уунабын. Ой, Рустам Николаевич, эйиэхэ ис сүрэхпититтэн тэрилтэ аатыттан махтанабыт. Айар үлэҕэр, үөрэнээччилэргэр, суруйааччыларгар, тус бэйэҕэр дьиэ кэргэҥҥэр ситиһиини баҕарабыт.